Sin. Ami-nia relijiaun hanorin ita hotu katak iha presiza para ita atu kria no haburas fraternidade umana, tuir doutrina husi livru sagradu Al-Quran. Hablum minallah dan hablum minanas. Katak presiza halo relasaun, la'ós dehan katak ita halo relasaun direta di'ak ho Na'i Maromak, maibé presiza halo relasaun di'ak ho entre ita ema ho ema. Ida-ne'e maka tópiku importante prinsipál tebes ba iha nu'udar hanesan ita komunidade musulmanu ne'ebé ke moris hamutuk iha Timor-Leste, ita presiza moris hamutuk, servisu hamutuk, la'o hamutuk ho ita-nia maluk sira. Banati tuir nafatin ita-nia beiala sira hanorin ita katak, será ke ita diferente husi parte kultura, relijiaun ninian, maibé ita-nia kultura orijinál iha rasik. Nu'udar hanesan fetsa umane, umane sira-ne'e ita banati ita tuir nafatin, ita halo kombinasaun entre kultura relijiaun no kultura orijinál Timor-Leste. Ita la fora husi ne'e, katak sai nu'udar hanesan relijiaun musulmanu, relijiaun musulmanu ne'ebé ke Timor-Leste. Iha mós nia presiza tane aas, konsidera no respeitu ba iha kultura orijinál Timor-Leste ninian. Buat tinan.